Ассаламу алейкум, гьуьрметлу стхаяр, вахар! 8 лагьай апрелдиз сятдин 5-дан зураз Махачкъаладинни Каспийскдин арада авай чи Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, тӀварунихъ галай мискӀинда еке лезги ифтар кьиле фида. Теклифзава квез виридаз, хизанарни галаз, гьаниз атана иштирак авун ва менфят къачун. Ва и межлисдал разыгратьда хьи са Лада Гранта ва гьакӀни вад путёвка умрадиз. Вири атанвай инсанривай иштирак жеда хьи. Ва гьакӀни гьана жеда хьи аялриз къугъунар ийидай чка. Ва теклифзава квез, гьуьрметлу стхаяр, вахар, иштирак авун ва менфят къачун и межлисдикай. Ва гьакӀни чи патай куьмек яз мумкинвал авачир инсанриз чна кьунва автобус, гьа автобус, гьа машин экъечӀда хьи Кьасумхуьрелай мискӀиндин виликай сятдин 12-даз, чна кӀаникай номер тада, гьа номердиз зенг авур жеда квевай. Къуй Аллагьу Таалади гьа ихьтин межлисар себеб хьана, чи арада садвал, бахт, берекат артух авурай. Амин. Это событие нельзя пропустить! 8 апреля в Духовном центре Дагестана состоится многотысячный ифтар лезгинского народа. Все присутствующие станут участниками розыгрыша крупных призов, а именно автомобиля «Лада Гранта» и целых пяти путёвок на Малый хадж Умра. Принять участие может каждый. Приходите с семьями. Ждём вас 8 апреля в Духовном центре. Начало в 16:30.